Pamiarsa, Badan Penanggulangan Bencana Daerah utawi BPBD Kota Denpasar setata sayaga ring sajeroning nampenin pangrauh kebencanaan ring Kota Denpasar. Silih tunggilnyane ring kawentenan taru runtuh sane dangan pisan kapanggih ring Denpasar, punika mawinan krama taler kaaptiang setata waspada ring kawentenan bencana inucap. Kepala Pelaksana BPBD Kota Denpasar, Ida Bagus Joni Arimbawa, maosang yening paiketan dane sampun nyiagayang 8.000 personil antuk majaga. Ring sajeroning nampenin pangrauh bencana punika, BPBD pacang nedunang 5.000 personil utawi kawewehin anutin saking tingkat keparahan bencana. Tios personil BPBD wenten 10.000 personil saking Dinas Lingkungan Hidup dan Kebersihan Kota Denpasar sane sayaga majaga. Prakanti punika taler nyarengang personil saking Dinas Pekerjaan Umum dan Penataan Ruang Kota Denpasar, desa saha baga kelurahan. DLHK Kota Denpasar madue panyarengan ring sajeroning nampenin kawentenan taru runtuh malarapan antuk nyiagayang truk mobil tangga pinaka pangupaya nincapang kawagedan anggen nampenin bencana apunika. BPBD Kota Denpasar nglaksanayang pelatihan kasarengin personil DLHK ngenenin keahlian umum saha keahlian khusus sane kaduenang tim DLHK. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.